Son ko ho. Dam ko ti. Rong dam ni bonang lo. Dam ko pulote. West mat bo. West Karbi Anglong. Ne kedam de ko, ne kedam mahi dopo. Bang dap tang ko de, nang singtung stop ko. Pas ding e, na si nang singtung ta dor de dopo. Ba ko itum jirpo jirpi mesen sam ni ko, ne singtung ta ko. Ba, Johnny phone ta inghang la bu. Phone nang nang than pan ba. Avi huni tum nang paisa avi di ko. Ani di mobile avi di. Ta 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 nang nang di ko. Paprap tu de. Sono, damnang bo. Damnang da. Da. Ba, lahai atum atum abang, sini, lang, pajam, sai, sai. Tuh, nih, pun tuh, lah, pajam, pun tuh, ha. Damnang na. Ano, ano, ada, plak na. Thank you, friends. Thank you, Pak. Son, ya. Cherap cherap nangpo. Nang nephan ison akam nangrap thekji ma? Pi apot lo? Ne phone kenam aphan tangka dorde chet ya, sap sabang nangbar dun thap. To, to, mo ne nangpi dun po. To, ante do than ne damnang. To, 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 damtha. Koson lo ne, ne jirpi aphan phone si nangpi ne. Tangka taka pe husi nangpi ha. Ada chat pe non nangpi de nangpo. Oi, nang achu hoi si, mon thi vre lo. Koson ko, itum me hala itum jirpi phone nanghang ko, nangpi ne lo bo. Ne long ke ave kekreng lok nang mo ne ta. Nang dari lo ne ta lo yo. Na picnic dun ni buta chirum dun be. Ajar bidi pen non nangpi de nangpo. Picnic dunde lo ne be. Mo ne ta long pute nangpo hede. 10 toka kata. Koson lo ho. Arnisi chetong arloso phone nangpi, tangka pi nangpipe ne phone nangdam, ke nangpi dam nangpo. O nang tangka nangrap an thai ma, ne phone nangpi ya. Nangle chilo ma? Oh, nangle chilo yo. Laso sunya ta nangle yang. Vangve lang ma la, ini ne si. Phone ma ening tung tebon la vangve de, vangve te nam nangle lo boko. Alam le. Aning oi lak ba. Alam ne chepatar jai jai lo. Vang po lam nanam sote. Oh, klari baja. Oh, ne pisa nang senteng ni bu. Lasi non nangthon rai le jo. Oh, kalang ma. Oh. Tangka long si. Oh, ne ta lo ho boss. Pani si pen nangphan nang hichak alam. Do, kalang. Chong lo. To, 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 lang ta tangka lo ko. Tangka lo. Kopi phone lo nangpi? Oppo ma Realme ma, Oppo po phone ma, Realme Oppo nangpi phone ma. Realme po. To, ante ne ta nang de mo chetong tu ba ma. Suro lo de, tangka nangpi pat. Ko, damnang bu, vangve le la. Atangka abang kelong lo. Nang arlo piam susi serang dam na. Ke. Hepa. Nang kenam tu nangtum ji pute interest le po memen surprise nang kepaklang ha bang pute ko. De, da, sesedang nang piam ma. Da, da. To, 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 chong lo. Da ka chong lo. To ko bhara pina. Bhara. Ko-an lo? 10 rupees ko chok. Atum da chok bo. Bang, der, om. Ampun, Bang. Second hand lagi. Ui. Sala nangpachiri dia. Ini sini gift pi pu. Ha? Gift? Gift le te gaf pe he. To, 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 gift nangji te dak ningni no yo. Dak ningni no yo, gift pe, gift pe. Bang sedang, bang sedang. Ole ri nung nung dak. Kopi a-gift la? To ko Samson online na. Dia. Laho gift ke laho. Samsung. Oh my God. Akimi ma. Akimi de mati. Aban netum nang nam pipelo. Ho. Ba kopi a-phone si ingting hang vang lo lahai. Second hand pinak le. Oh no. Ha? Second hand? Iko tu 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 nang ko. Siko. Second hand kali ho. Ek ko nang ka iko. Oh, kali kali. Kevang ha di na. Hala auto along hen. Ai ko. Dai dak ti la. Dai, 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 dai. Dai, thek thek pik le. Oh, hala ha lo. Speed breaker along na panglen ni buda chini ne. Pachun dak dak ti ko. Tong dak lo. Ahon magi hedi ni to. Ni hen sudah mo charger nang nang. Ah, dei. Di ko. Ah, kimi lang di ko. Oh, pini ke phone lang chile. Da. Ining karong pen le dameng. Da! Da! Oh, pini ke phone lang chilo dat. Asep se jare he. Uff. Hello guys, netum labangso video ko banai pe, lapu director sir non ningje panik pa. Ne kalilo nangtum ningje no. Ah, kalang ma. Labangso alam arjan kebanai pen ne jirpo jirpi kachinghon apotsi kebanai pon. Kali ma kalang? Kalang lo ke hai. Lasi langno dak pusitame like, share, comment bang tengne ri lapen labang ha bisi ke de. Okay, then bye bye. Nangtum langme ma langmo ma, se. Thanks for watching. Like and comment. Subscribe.